aquí estamos en otro video de Roblox. Y ahora vamos a jugar este juego. Hay que sobrevivir aunque esas cosas nos maten. Vamos a ver cómo nos va. Con la interfaz hay que esperar. Hay que ver cómo juegan nosotros. Pero no me... una isla. No me atrapó a alguien que está llevando. Desapareció el ovni. Murió uno. Nomás quedan algunos supervivientes. Vamos a ver quién sobrevive. Bueno, mientras les enseño cuáles son los generadores. Este es el tercero. Este es el segundo. Y acá está la primera. La primera se ve que no está mal su outfit, pero dice es la primera, no sé por qué. Tal vez ha ganado muchas veces este juego. Y yo estoy empezando a jugar. Ya terminó siendo no. Ya. No sale dinero. No me mataron. Hay 4 de monedas. Nos compramos algo. Compré estos. Nos compramos una mujer. Nos dieron otra. Vamos a ver, WhatsApp. Esas son las partidas que llevan. Unos jugadores
está encerrado. No se puede mover. Lo está tirando. Lo tiró. ¿En serio? Aquí está el que vimos que estaba conmigo en el parkour de Among Us. No, me dieron nomás 15 moneditas. ¿De qué lugar quedé? No quedé en un lugar nomás que no conté. ¿Cómo estás saltando? Ah, sí, ahí está un montón. Oh, ya está, ya. Vamos a por aquí. Acá está pasando algo en esta isla. No sé. ¿Dónde vas? Ya está todavía. No. Vámonos. Vámonos. ¿Qué tiene? Ahí encima está ahí. Tendremos que irnos corriendo a hacerlo. Entonces, ¿qué podemos? Vamos, fíjate. ¿Lo metemos? No. Comí. No lo hice. Nos fuimos.
Es que yo no puedo saltar. Vamos. No. No. Morí. En segundo lugar. En segundo lugar. Somos el segundo lugar. El usuario del perfil es el tercero. Yo lo malo que no tengo la cero. No tengo las botas. ¿Es verdad? No sé qué es la Vamos. Ahora sí ya no tengo más botas. Voy a hacer las únicas. Así nos toca a nosotros como niños. Vamos a dejar hay que tenernos quietos. Porque si no, nos caemos. ¿Ves? ¿Qué tal? ¿Qué tal? No, me quedo aquí, me quedo aquí, me quedo aquí. No, se me escapó uno. Pero... no. Me mató el volcán. Bueno chicos, hasta aquí va a ser el video.